What is here? Outside by the corner is coming out. See, you sounded better than me. What is here? A block away, you know, meanwhile. Monroe. No English. Hey, you switch from I Krasna? got time. Start at 1:30. I Not don't care. Krasna? No more Krasna? No more Krasna? You didn't move. I'm off today. No, I'm saying you left Krasna, you're many years to Krasna. What? Those kind of, uh, And he also had a phone. And he also got a phone. Right there. Montag behabe Koisai, Tusche Pegem. Brichem Babu Mishem Shem Ingish Tet, das kommt kaputt an der ganze Kusche Woilam. Hand und das Chiz zu meinem von der Gdolle Rabunum Rav, Agun, Rebsul David Hafen, Schlite, Rav, de Besmedisch zu was Manem, reden wichtige in Junim, wegen Hilches Tameteure, be Mishnusoi, Shal Rab Shimon Bar Yochai. Jeder weiß doch, Rab Shimon Bar Yochai, die ganze Welt stürmt wegen Rab Shimon Bar Yochai. Der macht das Lukis, der macht andere Menhugim, der macht mit der Fahlenbeugen, der macht mit der Boxe. Alle Sachen sind sehr, sehr wichtig. Ob die wichtigste Sache ist, wie ist Rab Shimon Bar Yochai geworden, ist nicht nur der Kuve der Teure, ist der Lehn allein. Und dem machen wir Schier auf Hilches Talmud Teure, bei Mishnusoi, für Rab Shimon Bar Yochai. Rav Agun auf Hafen Schlite. Mach ich du? Ja, Talmud Teure, Talmud Teure der Rabben. Shimon Bar Yochai, die größte Sache. Und Rav Agun auf Hafen Schlite. Kommen du zum Ski, seht man schon, der Gassen, der Prentjes, was begleitet doch die, die größte Glucke, aber reißt man sich als ein Ring, was ist das Telefon? Ist nicht gesagt, ich ist als Nerv, mit, wo die ganze Linie von der Glucke, weiß man sich als du, ich, die Linie von Nerv mit der teuren Aar. Weiß man, an der Schö-, der, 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 die Mutter bringt mir eine Ziel, wenn ich gelernt, ich kann auf ein paar Knister, in der Doch, aber das Gedicht, beziehen, ich bin gut, gut, beziehen, beziehen Gedische, in so, die Heilige Trum, Gren Teure, ist die harte Eich zu bieben, es ist ein Eich. Zurück immer, ja, Eich, meine Schmein, koi, du, du, Eich, nimm Hashem, das Teure durch das Eich. Ist Eich ein Teure, ich bin gut, ich bin, ich bin ein Stück Teure gewesen. Man sieht den ganzen Teure, gut, schalten ein Reden, der größte gewaltige Mal ist von Eiseke Teure, ist ein bisschen, als meinst du, da kann man macht, da kann der, די הדלקה אבער עיקר דארף מען דאך וויסן די פנימיות פון די הדלקה איז די מרומז אויף טראכטן פון דעם מצוה תורה אור אז מען זאל וויסן מיט יעדע שורה יעדע ווארט פון תורה וואס ער לערנט באלייכט ער די עולמות עליונים יעדע ווארט תורה יעדע מצוה איז נר יעדע מצוה איז א נר און די תורה איז א פייער וואס צינדט אן דעם די מצוות אז זאל פלאקערן זאל ברענען בשמי מעל זאל מעורר זיין רחמים וחסדים פאר אידישע קינדער. איז מוהרא ש צו זאגן דא א אינטערעסאנטע א געדאנק, שטייט אין די גמרא מסכת ברכות דף ל"ה, זאגט די גמרא דארט אז. די גמרא זאגט אזוי, תנו רבנן, שטייט ואספת דגנך, אז א מצוה מענטש קומט אריין אין ארץ ישראל זאל ער זאל ער צאמקלויבן די דגנים, זאל אפשניידן די פירות און זאל האנדלען איינפלאנצן און אפשניידן די פירות. מה תלמוד לומר, וואס דארף איך שטיין, וואס וויל די תורה זאגן מיט דעם? זאגט די גמרא שנאמר, שטייט דאך ס'איז דא א פסוק, לא ימוש ספר התורה הזה מפיך, והגית בו יומם ולילה, דאס איז המשך פון סוף פסוק אזוי, יכול דברים ככתבם, א מענטש דארף טאג און נאכט לערנען, מ'טאר גארנישט טון, יכול לומר דברים ככתבם, תלמוד לומר, ניין, ואספת דגנך. מ'דארף איינפלאנצען, חורש זיין, ואספת דגנך, מ'דארף צאמנעמען די פירות, הנהג בהן מידת דרך ארץ, דברי רבי ישמעאל, אזוי זאגט רבי ישמעאל בקיצור אז מ'דארף א אידן דארף טוהן פאר פרנסה און די איבריגע צייט דארף מען לערנען. רבי שמעון בן יוחאי אומר, רבי שמעון בן יוחאי זאגט ניין, טאמער צו זאגן אז א מענטש דארף איינפלאנצען און אקערען און באארבעטן די פעלדער און שניידן און מעמר זיין און קלויבן די אלע זאכן, אדם חורש בשעת חרישה, וזורע בשעת זריעה, וקוטר בשעת קצירה, ודש בשעת דישה, וזורה בשעת הרוח, תורה מתי עליה, ווי קומט ער אן אז מען איז א גאנצן טאג פארנומען מיט זיין פרנסה? אלא זאגט די גמרא בזמן שישראל עושין רצונו של מקום, מלאכתן נעשית לאחרים, מען דארף גארנישט טוען, שנאמר ועמדו זרים ורעו צאנכם, זרים וועלן פאשען ענקער שעף, אבער בזמן שאין ישראל נעשה עושין רצונו של מקום, מלאכתן נעשית לאחרים, שנאמר ואספת דגנך, בקיצור די וואס שטייט אין תורה ואספת דגנך, איז אינטערעסאנטע זאך, זאגט די גמרא דא האלט רבי שמעון בר יוחאי עס גייט ארויף ביי אידן טוען ליידער נישט. רצונו של מקום, נישט יעדער איז אלס געאייניגט אזוי מען זאל מקיים זיין אזוי מען זאל זיין דבוק אין עבודת השם, אבער תורה זאגט אז מיינט ווייל די תורה רעדט נישט פון עבריינים אז נישט אזוי דבוק נישט אזוי שטארק איינגעקאכט אין די מצוות מעשים טובים, על כל פנים איז אויף דעם געזאגט געווארן ואספת דגנך. אבער סתם אזוי פאר א מענטש דארף עוסק זיין בתורה א גאנצן טאג. שוין, נאכדעם זאגט די גמרא, אמר אביי, נאך אפאר נאך טישן מיט דא, זאגט אביי, הרבה עשו כרבי ישמעאל, מען האט איינגעפלאנצט, מען האט איינגעזייט, מען האט געאקערט, און מען האט באוואסערט, און מען האט געשניטן די פירות, ועלתה בידן. זיי האבן געהאט ביידע עולם הזה מיט עולם הבא, זיי האבן געהאט, זיי האבן געהאט, זיי האבן געהאט, אזוי ווי מ'זאגט היינט רופט מען דאס תורה גדולה במקום אחד, זאגט די גמרא, אבער ס'איז געווען כרבי שמעון בן יוחאי ולא עלתה בידן, מענטשן האבן זיך אריינגעזעצט אין כולל א גאנצן טאג, און זיי האבן נישט געהאט קיין לחם לאכול, זיי האבן נישט געקענט, ווייסט מען דאך אז שטייט אין די משנה אין פרק טוב תורה עם דרך ארץ, שביגיעת שניהם משכחת עון, מען קען נישט, טאמער נישט, טאמער איינער האט נישט קיין פרנסה, גנב'עט ער, מאכט ער שווינדלערייען, מאכט ער פאלשע געשעפטן, און ער איז עובר אנדערע מצוות, מענטשן מוזן זיך לעבן סוף כל סוף. ברוך אתה אדינו אלהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. דאס איז א גמרא מסכת ברכות. נו, זייער אינטערעסאנטע זאך גמרא, פלא'דיגע גמרא ממש מהפך להפך אין די גמרא מסכת מנחות. דאס איז אין אנפאנג כיצד מברכין מיט די ערשטע גמרא, און נאכדעם דא אין. אין פרק שתי הלחם אין מנחות, דף צדיק ט', ברענגט די גמרא דארט אין משנה דא א מחלוקת די לחם הפנים, ווייסט מען דאך שטייט האט דאך געליינט יעצט אז מוז זיין אז מ'איז אז די מצוה געווען זיין זיין מ'זאל. זיין, שטייט דא א תמיד, זיין תמיד איז, איז דא א מחלוקת אין די משנה, צו ס'מוז טאקע זיין, איז איין דער תנא קמא זאגט, טפחו של זה כנגד טפחו של זה, דאס הייסט אז ווען מען האט זיך געמאכט די נייע לחם הפנים, האט מען עס געמוזט צוהאלטן ממש יעדע וואך האט מען געמאכט א לחם נייע פרישע, האט מען געדארפט ממש לעבן די נייע לחם הפנים, און זיין איינס לעבן די אנדערע כדי א רגע זאל נישט זיין, זיין תמיד ממש יעדע רגע זאל זיין, אזוי זאגט תנא קמא. רבי יוסי זאגט אבער ניין. אפילו אלו נוטלין, מען נעמט אוועק די ערשטע, נעמט מען אוועק, נאכדעם ואלו מניחין, אף היא היתה תמיד, הייסט אויך תמיד, אז ס'מוז נישט זיין ממש יעדע רגע, מעג אפילו שפעטער ביינאכט לייגט מען, פארנאכטס לייגט מען ערשט די צווייטע, די משנה זאגט, זאגט די גמרא אויף דעם. תניא רבי יוסי אומר אפילו סילק את השנה שחרית וסידר שלש ערבית אין בכך כלום אלא מה אני מקיים לפני תמיד שטייט א פסוק שטייט אז זאל זיין תמיד זאל זיין ונתתה על השולחן לחם פנים לפני תמיד. ווי שטייט אין פסוק וואס דער מיינט תמיד? תמיד שלא ילין שלחן בלא לחם, זאל נישט איבערנעכטיגן אן א לחם, דאס הייסט אז לייגט זיך פארנאכט די אנדערע אפילו אינדערפרי נעמט אוועק יענץ איז גוט. דאס איז רבי יוסי. זאגט די גמרא יעצט אויף דעם, אמר רב אמי, מדבריו של רבי יוסי נלמד, מ'קען אפלערנען פון רבי יוסי, אפילו לא שנה אדם אלא פרק אחד שחרית ופרק אחד ערבית קיים מצות לומר את אשר בפיך. אז איינער שטייט אויף אינדערפרי און ער לערנט א פרק, און נאכדעם ביינאכט פאר ער גייט שלאפן לייגט לערנט ער נאך א פרק, און די גאנצע טאג איז ער פארנומען מיט זיין פרנסה, האט ער האט ער מקיים געווען מצות לומר את אשר בפיך, פונקט אזוי ווי ביי דא ביי לחם הפנים שטייט תמיד, איז מען יוצא מיט דעם וואס אפילו ס'איז נישט דארט די לחם הפנים די גאנצע טאג נאר אינדערפרי אביסל אינדערפרי און אביסל ביינאכט הייסט תמיד ווייל ס'איז נעכטיגט נישט איבער אן דעם איז ביי תורה אויך אז מ'לערנט אינדערפרי און נאכדעם פארנאכטס לערנט מען ווייטער מ'נעכט נישט איבער אן א תורה הייסט אויך לא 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 ימיש. זאגט די גמרא אויף דעם לויט דעם זאגט די גמרא ווייטער נאך דעם אמר רבי יוחנן משום שמעון בן יוחי זאגט רבי יוחנן פון רבי שמעון בן יוחאי לייגט דאך צו נאך מער ממש שרעקליך לייגט צו צו דעם אפילו לא קרא ער לערנט גארנישט נישט אינדערפרי נישט ביינאכט. אבער ער פירט א איד מוז זיך דאווענען, זיך מצוה קריאת שמע קרא בשכבך ובקומך, און ער האט געליינט קריאת שמע שחרית און ערבית, האט ער שוין מקיים געווען לא ימיש, לא ימיש, ווייל דאס הייסט אויך, דאס הייסט אויך געלערנט. זאגט די גמרא אבער אויף דעם, ודבר זה אסור לאומרו בפני עם הארץ, מ'טאר עס נישט זאגן פארן עם הארצים, ווייל אז מיר זאגן דאס מ'האט יוצא געווען, נו, קען ער מוז דאך גארנישט לערנען, קען ער רחמנא ליצלן גיין צו ליינען צייטונגען, איך מיין נישט חס ושלום גוי'שע צייטונגען, טאר מען זיך נישט אריינקוקן, ווייל רוב בעלי מצה, אבער איך מיין קען קוקן אידישע צייטונג, קען פארברענגען, ליינען מעשה ביכלעך א גאנצן טאג, מען טאר דאס נישט זאגן, מען טאר עס נישט מפרסם זיין, אזוי זאגט די גמרא, אזוי. רבא אמר, אינטערעסאנטע זאך, ס'איז א פלא פלא'דיגע גמרא, רבא זאגט מצוה לאומרה בפני עם הארץ, ס'איז א מצוה מ'זאל יא זאגן מפרסם זיין דאס, וואס איז די מצוה? זאגט רש"י מ'דארף מפרסם זיין, מה דאך אז מ'ליינט נאר קריאת שמע שחרית וערבית, האט מען שוין יוצא געווען די מצוה פון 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 די מצוה פון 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 תורה, און מ'באקומט שוין אזא גרויסע שכר. פון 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 קריאת שמע ווייל דארט אין פסוק שטייט נאכדעם שטייט לא ימוש את אשר בפיך והגית בו יום ולילה שטייט דאך כי אז תצליח דרכך שטייט אין אנפאנג יהושע שטייט אלע די אלע פסוקים אז געוואלדיגע געוואלדיגע ברכות ער זאגט איז. שטייט כי אז תצליח דרכך ואז תשכיל, אז מה דאך ווען קריאת שמע אליינס איז מען זוכה צו תצליח און תשכיל, כל שכן מען לערנט די גאנצע טאג, מילא דאס איז פארקערט, דאס איז ברענגען א חשקת הלימוד, אז מען זעט אז יעדע קליינע ווארט פון תורה האט אין זיך אזא גרויסע כח און אזא גרויסע סגולה. שוין. זאגט די גמרא ווייטער, ברענגט די גמרא אזוי, ס'איז געווען איינער בן דמא. דא איז געווען א שוואגער פון רבי שמואל, בן אחותו של רבי שמואל, געווען א בן אחותו, האט ער געפרעגט רבי שמואל, שמואל, זאגט ער אזוי, כגון אני שלמדתי כל התורה כולה, כ'קען שוין כל התורה כולה, כ'האב שוין אפגעלערנט די גאנצע תורה, מהו ללמוד חכמת יוונית, דא מעג שוין יעצט לערנען חכמת יוונית, האט ער אים געזאגט, קרוב במקרא זה, לא יהיה משפט לא מפיך ולא לא, שטייט ווי קען מען לערנען חכמת יוונית, שטייט לא משפט לא מפיך, איז מילא ווי גייט ביום ולילה, צא בדוק שעה שאינה לא ביום ולא בלילה. אה, פיין, ווילסט לערנען חכמת יוונית, אבער מ'קען לערנען א טאג וואס איז נישט קיין טאג און קיין נאכט, ווייל ביי טאג און ביי נאכט איז דא א מצוה א מענטש דארף לערנען והגית בו יום ולילה, ווייסט מען דאך די טאג איז אדער נאכט אדער טאג אדער נאכט, ווייל מ'מוז דאך גאנץ טאג לערנען, נישטא קיין נישטא קיין וועג ארויס, מ'קען דאך נישט, בין השמשות איז אויך ספק יום ספק לילה, אפילו ס'איז נישטא קיין צייט. אינטערעסאנטע גמרא, איז ממש וואס איך וואלט זאגן דעם אז עס איז א סתירה פון די פון פון רבי שמעון בן יוחאי פון די גמרא אין מסכת ברכות זאגט רבי שמעון בן יוחאי אז ניטאמאל פרנסה טאר מען טון, מען דארף א גאנצן טאג לערנען און זיין רצונו של מקום איז מלאכת נאכט אחרים מען דארף זיך פארלאזן אויפן אייבערשטן און דא ווייטער זאגט די גמרא אז זאגט מען מיט קריאת שמע איז מען שוין יוצא אלעס, שוין יוצא געווען די גאנצע זאך אז מען שטייט אינדערפרי מען ליינט קריאת שמע שחרית וערבית איז מען שוין יוצא געווען אלעס, איז ממש מהיפך להיפך, און נאכדעם איז אויך דא מהיפך להיפך אויף ר' שמואל. ווייל רבי שמואל זאגט דאך אין מסכת ברכות זאגט רבי שמואל אז הנהג בהן מידת דרך ארץ, מ'דארף נישט לערנען גאנצע טאג, יום תורה מיינט נישט די גאנצע טאג, הנהג בהן מידת דרך ארץ, און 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 דא זאגט רבי שמואל אז מ'קען נישט לערנען חכמת יוונית ווייל ס'איז נישטא קיין צייט, מ'מוז די גאנצע טאג לערנען יום ולילה, און ס'איז נישטא קיין די גאנצע מעת לעת און די גאנצע לעבן פון א מענטש איז אדער טאג אדער נאכט, מ'מוז דאך לערנען טאג און ביינאכט. ס'איז א געוואלדיגע פלא, ס'איז א סתירה פון צוויי גמרות, מהיפך ביידע, מהיפך להיפך. האב איך געטראכט א שטיקל געדאנק, ס'איז באקאנט אז. אפשר ברענגען א גמרא מסכת שבת, מסכת שבת, יא, דבר בעתו מה טוב, יעצט לערנט מען דאך די סוגיא פון, יעצט קומט דאך דער גרויסער יום טוב פון פון ל"ג בעומר, איז שטייט דאך נאכזאגן לשון הגמרא פון מסכת שבת. ווייסט מען דאך אז רבי שמעון בר יוחאי די גאנצע מעשה וואס איז געווען, וואס איז די גרויסע וואס איז די גרויסע שמחה פון רבי שמעון בר יוחאי וואס איז געווען די גאנצע מעשה, זאגט די גמרא דארט בקיצור. ברענגט די גמרא אזוי, עס איז געווען רבי יהודה מיט רבי יוסי מיט רבי שמעון בן יוחאי זענען געזיצן, עס איז געווען איינער דארט רבי יהודה בן גרים איז געזיצן דארט, האט זיך רבי יהודה אנגערופן ווי גוט זענען די ממשלה, די שטעקן מאכן גרויסע מארק אז מען זאל קענען איינקויפן, עס איז דא בריקן מען קען דורך גיין פון איין פון איין אינזל צו די צווייטע אינזל, און עס איז דא מרחצאות מען קען זיך גיין באדן, אזוי האט רבי יהודה געזאגט, רבי יוסי האט נישט געענטפערט גארנישט, ער האט נישט געזאגט קיין מיינונג אין דעם ענין צו יא גוט נישט גוט, האט רבי שמעון בר יוחאי אנגערופן אלעס וואס זיי מאכן האבן זיי נישט געמאכט נאר פאר זיך, על כל פנים לעבן אין וואוילטאג און גשמיות, מען קען טון עובר זיין די רצון הבורא, שוין, און דער רבי יהודה בן גרים האט דערציילט די מעשה בקיצור צו איבערגעבן פארן מלכות. דאס איז געווען געווען סוף פון בית שני וואס אידן זענען שוין האבן שוין נישט געהאט די מלוכה דארט, בקיצור מען האט גוזר געווען בקיצור אז מען זאל בקיצור מען האט רבי יהודה האט מען האט מען האט מען האט מען געמאכט פאר א מיניסטער און רבי יוסי זאל גיין אין גלות און שמעון דארף מען הרג'נען. השם ישמרנו. שוין, געגאנגען זיך באהאלטן, בקיצור, זאגט די גמרא קודם איז בית מדרש, מען האט אים געברענגט צו עסן, די רעבעצן, שוין, נו, מען האט אים מורא געהאט אז. נשים דארפן כלות, מ'וועט אויסזאגן און מ'וועט צווינגען מ'זאל זאגן, מ'זאל זיך באהאלטן קיינער, די רעבעצין האט אויך נישט געוואוסט ווי ער איז, זיי האבן זיך באהאלטן, 12 יאר איז ער געווען אין די מערה און קיינער האט נישט געוואוסט, קיין שום מענטש אין די וועלט האט נישט געוואוסט ווי ער איז דארט, ווי ער איז אנטלאפן, ער מיט זיין זון ר' אלעזר. זאגט די גמרא דארט אן אינטערעסאנטע לשון, א גאנצע טאג האבן זיי געלערנט, לא פסק פומיה מהאי גירסא, ווען ס'איז געקומען צום דאווענען האבן זיי זיך האבן זיך אנגעטון און שוין, נאך 12 יאר איז געקומען אליהו הנביא און געזאגט אז. אז ס'איז שוין בטל געווארן די גזירה, דער קייזער איז שוין געשטארבן, איז שוין, בקיצור זענען זיי ארויסגעקומען, ווער צו מודיע זיין, האבן זיי געוואר געווארן, איז ארויסגעקומען שמעון בר יוחאי האט געזען, גייט ארויס אין די גאס און ער זעט אז מענטשן אקערן, מען פלאנצט איין, מען שניידט תבואה, מען איז עוסק אין פרנסה, מען לויפט, מען פארט און מען טוט ביזנעס, אזוי ווי היינט אלע זאכן היינט. איז געווען שרעקליך געווען, נאך 12 יאר אזא קדושה האט ער געהאט אזא מין זאך פייער אלס די גאנצע נישט אויסגעווען זאגט די גמרא זאגט די גמרא ווי ווי זיי האבן געקוקט האט זיי האבן געהאט א קפידה מען לאזט איבער חיי עולם עוסק בחיי שעה מען ארבעט מען פארברענגט די צייט מען קען יעדע אות תורה ברענגט דאך עולמות עליונים געוואלדיגע אורות און מען לערנט מען איז זוכה צו דעם לעתיד לבוא געוואלדיגע חיי עולם הבא און מען לאזט איבער עולם הזה און מען איז עוסק בחיי שעה. זאגט די גמרא כל מקום ווי זיי האבן געגעבן ווי זיי האבן געקוקט ביידע מיד נשרף פארברענט געווארן פון די גרויסע הקפדה יצאה בת קול ואמרה להם. להחריב עולמי יצאתם, חזרו למערתכם, שוין זענען צוריק געגאנגען אין מערה אריין אין זייער הייל, נאכדעם האבן זיי געזאגט נאך 12 חדשים אין די הייל זענען ווייטער געווען אין די הייל, זיי האבן געגעסן די באקסער פון די באקסער בוים און ס'איז געווען דארט א קוואל דארט געווען און געלעבט נאר פון דעם, דאס איז געווען שוין נאך 12 חדשים, האבן זיי געזאגט נו אפילו רשעים משפט נישט מער ווי 12 חדשים, איז שוין טאקע ארויסגעקומען א בת קול, יא טאקע נאך 12 חדשים קענסטו שוין ארויסגיין. זאגט די גמרא טאקע נאכדעם, אבער רבי אלעזר האט נאך אלץ נישט געקענט זיך בארואיגען, ער האט ווייטער געזען מענטשען אקערען פלאנצן, האט ער נאך אלץ געהאט די קפידה און ס'האט אנגעהויבן חס ושלום פארברענט ווערן די אלע זאכן, אבער רבי שמעון האט אויסגעהיילט. שוין, אזוי זאגט די גמרא, ער האט אלץ אויסגעהיילט. שוין, זאגט די גמרא ווייטער נאכדעם האט ער זיך אנגערופן רבי שמעון צו רבי אלעזר, בני, וואס ביסטו אויפגערעגט אויף די וועלט? דער אייבערשטער האט גענוג פאר אונז ביידע, אונז האבן גענוג. דאס איז, מען זאגט דאך אויך דאס אויך ביי אנדערע פלעצער זאגט די גמרא דאס אז שוין, זאגט די גמרא בקיצור, די גמרא ווייטער, אינטערעסאנטע זאך, ערב שבת האט ער געזען א אלטע איד לויפט מיט צוויי הדסים. און ממש געלאפן ווייל פארן זמן דארף מען דאך שוין לויפן מ'טאר דאך נישט שטאגען דא וכדומה, האט ער געפרעגט וואס ברויכסטו? האט ער געזאגט כבוד שבת, פרעגט ער אים וואס ברויכסטו צוויי דאך איינס גענוג, האט ער געזאגט איינס זכור איינס שמור, האט ער געזאגט פאר ר' אלעזר כמה חביבין מצוות על ישראל יתיב דעתיה, האבן זיך ביידע בארואיגט שוין, האט ר' אלעזר זיך אויך בארואיגט שוין, האט מער נישט געהאט קיין קפידה, עס איז מער נישט פארברענט געווארן, שלום על ישראל איז געווען אלעס גוט. ממילא מיט די דריטע גמרא קען מען זייער גוט פארשטיין אז דאס וואס די גמרא זאגט, סאו האבן מיר דאך געזאגט אז ס'איז דא א סתירה פון צוויי גמרות, די גמרא אין ברכות זאגט זאגט רבי שמעון אז מען טאר גארנישט טון שום גשמיות'דיגע זאכן, דארף עוסק זיין נאר אין תורה, תורה מה תהא עליה, אדם חורש בשעת חרישה, נישטא קיין צייט אויף אלע, אפילו יעדער ווייסט א מענטש ברויך דאך לעבן, אן עסן שטארבט מען, אבער. דארף מען זיך טוהן פארן אייבערשטן דארף ער צושיקען לחם נאס די אחרים אבער דאס איז פאר פאר דעם האט ער געהאט די הקפדה אזוי אבער די גמרא זאגט דארט אין מסכת מנחות אז רבי שמעון אליינס האלט אז אז מ'איז יוצא מיט אז אפילו מיט איין פרשה אינדערפרי איין פרשה ביינאכט דאס דאס איז געזאגט געווארן נאכדעם ווען ער איז שוין ארויס פון די מערה געזעהן וואס פשט ארויס פון די מערה. ער האט געזען אז די תורה די די תורה די אייבערשטער האט געגעבן פאר אידן תרי"ג מצוות, תורה טאקע איין פון טאקע תלמוד תורה כנגד כולם נישט צו רעדן, אבער. איז כנגד כולם, אבער דא מוז זיין כולם, ס'איז דא א כולם, ס'איז דא אלע תרי"ג מצוות, איז אלעס האט די תורה געזאגט איז אלעס מצוות, פונקט אזוי ווי דעם וואס אידן מ'לויפט מ'נעמט הדסים לכבוד שבת האט ער זיך בארואיגט ווייל מ'זעט, ער האט געזאגט מיט דעם האט מען געזען אז. חביבה מצוה על ישראל, און חביבה מצוה על ישראל, און מיט דעם האט זיך בארואיגט, איז דאס אויכעט חביבה מצוה על ישראל, דאס מצוה וואס אידן לויפן א גאנצע טאג, מען באלד נאך זאגן, איז דאס פונקט אזוי חשוב כאילו כאילו מען לערנט. די כוונה מיט די צוויי, איינס רעדט מען פאר פאר ער איז געווען אין די מערה, פאר ער איז ארויס פון די מערה, און די אנדערע איז געווען ווען שוין ארויס פון די צווייטע מאל ארויס פון די מערה, נאר די ערשטע מאל פון ארויס פון די מערה איז געווען טאקע די גמרא מסכת ברכות, און די גמרא מסכת מנחות איז נאר די צווייטע מאל ארויס ווען ער האט געזען. און אויף דעם פארשטייט מען ברוך אתה ה' אלוהינו מלך העולם דעם פארשטייט מען אויך אז ער זאגט נאך ער קומט צו זאגן דא אז מען טאר עס נישט זאגן אז אפילו מען איז יוצא מיט קריאת שמע אויכעט. וואס וויל זאגן מיט קריאת שמע אליינס? ניטאמאל א פרק זאל ער לערנען נישט? ווער האט נישט קיין צייט צו לערנען א פרק? נאר וואס דען? באטראכט וואס שטייט אין פני יהושע, וואס דארף א מענטש ליינען, וואס איז די ענין פון בשכבך ובקומך, וואס דארף מען ליינען קריאת שמע אינדערפרי און ביינאכט, שטייט אין הייליגן פני יהושע, זאגט דער פני יהושע אז דער מענטש איז אויס, די וועלט איז דאך עולם הגשמי, שמים שמים לה' והארץ נתן לבני אדם, ארציות און אויס, די אייבערשטער געגעבן פאר די מענטש ארציות, מען דארף מעלה זיין די ארציות, דאס איז די גאנצע תכלית הבריאה, מען זאל מעלה זיין די גשמיות, מעלה זיין די ארציות. איז שטייט אין פני יהושע אז א מענטש האט צוויי זאכן, אינדערפרי שטייט ער אויף אינדערפרי גייט ער ארויף אין די גאס ארבעטן ברענגען פרנסה, איז ער עוסק אין עניני גשמיות וואס מען קען לעבן פון דעם, מען קען עסן און טרינקען, ער און זיין משפחה, געבן צדקה פאר אנדערע מענטשן. נאכדעם קומט ער אהיים ביינאכט איז ער עוסק אין די אנדערע עניני עולם הזה, זיין מיט די משפחה פארברענגען, איז מילא עס איז צוויי אנדערע חלקי עבודה, איז ביי יעדע חלק עבודה דארף מען מקבל זיין עול מלכות שמים אז די אלע זאכן איז בלתי לה' לבדו. שטייט בכל דרכיך דעהו, שטייט אין ס'דא א מחבר רל"א, איז דא א גאנצע סימן אויף דעם. א גאנצע סימן וואס וואס בכל דרכיך דעהו, זאגט ער דארט ווען א מענטש עסט און ער טרינקט און ער האט חתונה ער האט קינדער זאל ער מכוון זיין נישט ווייל ער וויל הנאה האבן פון עולם הזה, פארקערט א מענטש דארף ווי ווייניגער נהנה זיין פון עולם הזה, נאר שבת און יום טוב מעג א מענטש. איז געמאכט געווארן עונג שבת און יום טוב אבער די גאנצע וואך מוז מען זיך ממעט זיין תענוג עולם הזה. אבער שטייט דארט, אבער ער זאל מכוון זיין וואס ער עסט, וואס ער ברויך האבן לקיום הגוף, נישט וואס מער ברויך קיום, און וואס ער ברויך האבן לקיום הגוף, איז בכל דרכיך דעהו, זאגט דער מחבר, א מענטש טוט אלעס אזוי, נמצא עובד השם כל ימיו, דאס הייסט ער דינט דעם אייבערשטן א גאנצע כל ימיו, וואס פשט? ס'איז ווייל יעדע זאך וואס ער טוט האט ער דאך אינזין ס'איז זיין תכלית הנצחי פון כבוד שמו יתברך און כבוד שמים איז ממילא איז אלעס עבודת השם איז עס ממילא קען מען ממילא דעם דאס זאגט ער דאס זאגט רבי שמעון אפילו ער האט נאר געליינט קריאת שמע שחרית וערבית. און מקבל געווען עול מלכות שמים מקיים זיין בכל דרכיך דעהו, וואס זעהן מיר דאך אז אז ער האט געזעהן נאך די מעשה מיט דעם ביי די צווייטע מאל איז געווען אז עס איז ארויס געקומען א בת קול אז ער זאל צוריק גיין צו די מערה אז דו ווילסט חרוב מאכן לשון שטייט אין גמרא אז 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 עס איז ארויס געקומען א בת קול. להחריב עולמי יצאתם, ער וויל חרוב מאכן די וועלט, ניין ס'איז דא א וועלט, אין די וועלט איז עס עולם הגשמי, שטייט אין חתם סופר שטייט אין די פתיחה חותם שטייט. בהתהלך אנוכי את האלקים ואיננו כי לקח אותי אלקים, זאגט דער חתם סופר, בהתהלך אנוכי את האלקים, ער האט געדינט דעם אייבערשטן נאר מיט אלוקות, ער האט זיך מסגף געווען, נישט געוואלט הנאה האבן פון עולם הזה גארנישט, ואיננו כי לקח אותי אלקים, א מענטש וואס פירט זיך אויף ווי א מלאך, ער באלאנגט נישט אויף די וועלט, ער באלאנגט אויף יענע וועלט, דארט איז עולם המלכים, מלכים, דאס איז עולם מלכים, דא אויף די וועלט דארף מען. דארף מען מען דארף דינען דעם אייבערשטן מיט די גשמיות, די באקאנטע טייטש שטייט פון רבי ר' בלין, וואס שטייט דארט ביי די פרשת פרשת ויקרא, להרע או להיטיב, אז איין מענטש וועט שווערן אז להרע או להיטיב, זאגט די גמרא להרע שלא אוכל להיטיב שאוכל, שאוכל, טייטשט מען די פסוק, חכמים הם להרע ולהיטב לא ידעו, חכמים הם להרע, זיי מיינען אז מ'קען דינען דעם אייבערשטן נאר להרע, שלא אוכל, פאסט אן עשו סיגופים מ'איז זיך מסגף, אבער להיטב לא ידעו, זיי ווייסן נישט אז להיטב זאגט די גמרא טייטש שאוכל. להרע טייטש שלא אוכל להיטב יא אוכל. להיטב לא ידעו, זיי ווייסן נישט אז מ'קען דינען דעם אייבערשטן מיט אוכל אויכעט, מ'דארף, דאס הייסט מיט גשמיות איז אויכעט א זאך מ'דינט דעם אייבערשטן מיט דעם איז. איז מילא איז מדויק אף על פי שלא קרא קריאת שמע שחרית וערבית מיינט נישט צו זאגן אז ער האט גארנישט קיין שייכות מיט די תורה, מיינט פארקערט זיך מקבל עול מלכות שמים אז ער טוט אלעס בלתי לשם לבדו, יעדע דבר גשמי טוט ער לשם לבדו. מ'זאגט ביי. אגב, די וועלט טייטשט הרבה עשו כרבי שמעון בן יוחאי, הרבה עשו כרבי ישמעאל ועלתה בידם, כרבי שמעון בן יוחאי ולא עלתה בידם, טייטש אז אין אמת אריין איז דא תלמידי חכמים, דיינים, מורי הוראות, וואס טוען נישט פאר פרנסה, אבער ס'איז א מצוה מ'זאל זיי מפרנס זיין. ס'קען אבער נישט זיין אז די גאנצע וועלט זאל זיצן און לערנען, ווייל ס'נישט מעגליך, די טבע העולם איז נישט מעגליך אז אז ווי מ'זאגט אז 10% אידן זאלן ארבעטן און 90% אידן זיין כולל אינגעלייט און די 10% אויסהאלטן 90%, ס'ארבעט נישט. ס'דארף 30 40% זיצן און לערנען און די אנדערע 60 70% ארבעטן און די זענען ווילן זיין יששכר זבולון שטיצן די תלמידי חכמים. דאס ארבעטן הרבה עשו כרבי שמעון בן יוחאי איז געווען הרבה, דאס הייסט רוב מענטשן ועלתה בידם, זיי האבן געטון פאר פרנסה און זיי האבן געהאט זיי האבן געלערנט איינגענומען דרך ארץ און נאכדעם הרבה כרבי שמעון בן יוחאי לא עלתה בידם, עס גייט נישט על כל פנים אבער מען זעט טאקע אינטערעסאנטע זאך אויף רבי שמעון בן יוחאי אליינס מיט זיינע חברים. זיי זענען יא געווען אזוי, זיי האבן גארנישט געטון מיט פרנסה, זיי האבן גארנישט געטון. ס'איז דא א גמרא אין מסכת שבת, דא נאך אן אנדערע גמרא אין מסכת שבת, דארט די גמרא. די ערשטע פרק מסכת שבת איז. מפסיקין קריאת שמע שטייט אין משנה, זאגט די גמרא. חברים שהיו עוסקים בתורה, חברים מיינט תלמידי חכמים וואס זענען עוסק בתורה, מפסיקין לקריאת שמע ואין מפסיקין בתפילה, דארף מוזן נישט דאווענען אפילו, דארף מען נאר מיטן לערנען דארף מען ליינען קריאת שמע, פארוואס? מ'וועט שוין זען, זאגט די גמרא, זאגט די גמרא אמר רבי יוחנן, לא שנו אלא כגון רבי שמעון בן יוחאי וחבריו. שתורתן אומנותן, אבל עני כגון עני מפסיקין לקריאת שמע ולתפילה. וואס איז פשט? ווייל רבי שמעון בן יוחאי וחבריו האבן נישט געוואלט האבן נישט געוואלט אפלאזן חיי עולם הבא אויף חיי עולם הזה, האבן זיי האבן זיי מיט זיינע חברים האבן זיי טאג און נאכט געלערנט, מילא מילא אזוי ווי זיי זענען נישט מבטל, ס'גייט זיי נישט אן גארנישט, זיי האבן אזא מין געוואלדיגע בטחון, אזא געוואלדיגע אז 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 זיי האבן אז די אייבערשטער וועט צושיקן זיין לא ראיתי צדיק נעזב וזרעו מבקש לחם, האבן זיי מילא האבן זיי. האבן זיי געלערנט און ממילא זיי האבן נישט מפסיק געווען צו גארנישט, ממילא תפילה, די עיקר תפילה איז דאך ווייל מ'זאל זוכה זיין, מ'זאל האבן גשמיות, מ'זאל האבן אלע גשמיות זאכן, אלע דעם זיך מתפלל, תפילה גשמיות, זיי האבן געברויכט, זיי האבן געברויכט גארנישט געברויכט גשמיות, זיי האבן געברויכט נאר אלוקות, ממילא איז נאר קרישמע, קרישמע, אדרבה קרישמע איז דאך קבלת עול מלכות שמים, מען דארף מפסיק זיין מיט לערנען, אבער אויף גשמיות'דיגע זאכן דאווענען און בעטן אויף פרנסה און אנדערע צרכי עולם הזה האבן זיי נישט געברויכט מפסיק געווען, ממילא אז זיי זענען נישט מפסיק פאר גשמיות'דיגע זאכן דארף מען נישט מפסיק זיין, תפילה איז זיך, אזוי ווי מ'זאגט די גאנצע תפילה איז א גשמיות'דיגע זאך, איז פשוט, אבער אין אמת'ן תפילה איז דאך אמת נישט קיין גשמיות, ווייל תפילה איז דאך דביקות, אזוי פשט נבטילי אלקים נבטלתי, ס'איז א לשון פון דביקות, א מענטש דאווענט איז זיך מדבק צום אייבערשטן, דבק ברוך אתה ה', זיך כאילו בעל השמיעה עומד לפניו, מצייר זיין אתה ה' אתה זה קלי ואנוהו אני והוא, ווען א מענטש רעדט צום אייבערשטן איז אני והוא, דע לפני מי אתה עומד, ווען ער רעדט און זאגט א ברכה דארף ער זיך מצייר זיין די שכינה כנגדו, און די גאנצע דאווענען איז שכינה כנגדו, און ממילא דאס איז א אנדערע גרעסערע בחינה, אבער אפי' כן תורה איז נאך א גרעסערע מדריגה, און קריאת שמע איז אויך א גרעסערע מדריגה, קריאת שמע איז דאך אזוי, על כל פנים איז דאס געווען רבי שמעון וחבריו. על כל פנים איז איז פאר די סאם מענטשען איז דארף ער מקיים זיין בכל דרכיך דעהו, און ממילא מאכן פון יעדע דבר גשמי מאכט מען א מצוה, יעצט מ'זאגט אין די פיוט פון ל"ג בעומר נעשה אדם נאמר בעבורך, וואס פשט נעשה אדם נאמר בעבורך? אז נעשה אדם, דארף זאגט אין בראשית שטייט נעשה אדם, רשי זאגט דארט אז ס'איז א משל אז דער אייבערשטער איז מייעץ אזוי מ'איז זיך מייעץ אבער נעשה אדם איז בעבורך, אזוי ווי מ'זאגט אויך דארט אז אפילו ווען בריאת שמים וארץ נאר אני ואתה על כל פנים סוף כל אבער נאר דעם ס'איז באקאנט אז אז גמרא זאגט אז נמנע וגמרו טוב לאדם שלא נברא משנברא. וואס איז נמנע וגמרו? שטייט אין מהרש"א ווייל מ'האט אפגעציילט און געזען די לא תעשה מער ווי די עשה, די לא תעשה איז שס"ה און די עשה איז די רמ"ח, און איז נמנע מ'האט אפגעציילט טוב לאדם שלא נברא משנברא. אבער טאמער איינער דינט דעם אייבערשטן בגשמיות און ווען ער עסט, עסט ער פשוט נישט ער דבוק אין, נישט די גאנצע טאג ליגט אין שוואוילטאג ווי מען קען מאכן ענדזשוימענט, מאכן גרילס און פארן אויף וועקעישאנס, פארן און ארום פארן די גאנצע וועלט, נאר אלץ טראכט מען שויתי השם לנגדי תמיד, אלץ וויל מען טון נחת רוח פארן אייבערשטן, איז אזא איינער, האט מען דאך נאכגעזאגט לשון המחבר, אז מחבר זאגט דעם נמצא עובד השם כל ימיו. אלעס און ממילא קומט אויס אז דא נישט שייך די טענה אז די עשה איז נאר רמ"ח און די לא תעשה איז שס"ה, ווייל ס'ווערט דאך הונדערטער מאל מער די עשה און דעם וואס א מענטש מצוות מעשים טובים ווערט אלס נתרבה ביי יעדע דבר טוב וואס א מענטש טוט. איז ווערט גערעכנט פאר א מצוה, יעדע עסן, עובד השם כל ימיו, יעדע שלאפן, יעדע מאל, יעדע דבר גשמי וואס א מענטש טוט, איז אלעס, איז דא, שטייט אין אור החיים הקדוש, שטייט אז די גדר איז אז שטייט דא ביי די תפילה פון נחום בן אלקנה. אז אנו משכימים והן משכנים, אנו משכימים דברי תורה והן משכימים דברים בטלים, אנו עמלים מקבלים שכר והן עמלים אינם מקבלים שכר, זאגט ער אזוי, די יושבי קרנות האבן אויך געלערנט, ס'איז דא היינט יעדער וויל לערנען עפעס, דא ברוך השם אלע קהילות האבן שיעורים שיעורים שיעורים, ס'איז דא מ'לערנט, אבער לעומת זה וויל ער זיך ענדזשויען אויך, מאכן א לעבן אויך, וויל האבן צייט פארברענגען און פארברענגען מיט. סאושעלייזן ווי מ'רופט היינט אזא טרייפענע ווארט סאושעלייזן דארף מען מיט מענטשן דארף מען פארברענגען. און דאס הייסט יש עקרונות, יש עקרונות איז סאושעלייזן, על כל פנים איז אבער אונז אן עמלים גייט ארויף אדם לעמל ילד, מען דארף ארבעטן פאר טון פאר פרנסה, אבער אנו משקיעים דבר תורה, פארטאגס ארבעט מען דאך נישט, ביינאכט ארבעט מען נישט, איז אנו משקיעים, ווי מען האט א רגע פריי צייט לערנט מען. איז מילא אנו עמלים מקבלים שכר באקומען שכר אויף די עמל אויך אויף די ארבעט, פארוואס ווייל וראיה ווען איך האב פרייע צייט לערן איך דאך, און ווען איך ארבעט פרנסה טוט איך האב איך נישט קיין ברירה, קומט אויס אז די גאנצע ארבעט איז הכנה צו תורה, אלעס שטיק תורה, אלעס תורה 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 אלעס, אלעס ניין ס'נישט אזוי כאילו וואלט די גאנצע טאג ווען געלערנט, אבער הם עמלים ואין מקבלים שכר, זיי באקומען שכר אויף די תורה וואס זיי לערנען די יש עקרונות באקומען, אבער אויף די עמל, זיי פארלירן די עמל, נישט נאר די עמל זאגט דער אור החיים הקדוש, א מענטש וואס לערנט אלץ ווען ער האט איבעריגע צייט לערנט ער, לערנט ער, איז אז איינער איז אפילו דער שלאפן איז קומט עס שכר, פארן עסן באקומט ער שכר, ווייל ער שלאפט דאך אויך והראיה ווייל ווען ער איז אויף לערנט ער זיך ווען ער קען, פארוואס שלאפט ער? ווייל יעצט ער קען נישט קאנצענטרירן, ער מוז שלאפן די פאר שעה, זיין אויסגערוהט די מח, פארוואס עסט ער? טאמער נישט קען ער נישט לעבן, מען קומט אויס אלעס איז הכנה צו תורה, מען באקומט שכר אויף אלעם, און מילא איז אנו עמלים מקבלים הם עמלים ואין מקבלים שכר, אויף די עמל זיי באקומען גארנישט קיין שכר, זיי פארלירן די חפץ חיים איז אויך אן ענליכע טייטש, אם בטלת מן התורה. אז די מענטש איז מבטל פון לערנען איז שוין בטלים הרבה כנגדו, מען רעכט אלעס אראפ יעצט, נישט נאר די ביטול תורה פון די איין שעה וואס איז ווי מען זאגט, כ'האב פריער געזאגט סאושעלייזן, אזוי זאגט מען פארברענגט, נאר בטלים הרבה כנגדו, מען רעכט אראפ יעצט די עסן, מען רעכט אראפ די שלאפן, מען רעכט אראפ די ארבעט, די פרנסה, מען קען נישט, ער קען נישט קערן טעם ווי יענע וועלט, עס איז תורה והראיה, דו האסט דאך צייט וואס וואס מיט יש עקרונות. וועגן דעם טאקע דא א טייטש אין חידא, כי אקח מועט אני מישרים אשפוט, א מענטש קומט אויף יענע וועלט, פרעגט מען רבי איד פארוואס האסטו נישט געזעצן און געלערנט א גאנצע טאג אזוי ווי אזוי ווי דער און דער תלמיד חכם, זאגט ער רבי איך האב דאך איך מיין מה איך זיך חי, על ריחיים ועל צוואריו יעסוק בתורה. זאג איך, אה, פיין, פיין, אבער לאמיך הערן, שבת, יום טוב, חול המועד, אדער זונטאג ווען מ'ארבעט נישט, וואס טוסטו דעמאלטס? זיצט א גאנצן טאג און לערנסט גאנץ שבת, גאנץ פרייטאג, גאנץ זונטאג און חול המועד, האסטו באקומען שכר פאר די גאנצע יאר אויכעט. דאס זאגט כי אקח מועד, זאגט די חידא, אני מישרים אשפוט, כ'נעם די מועדים וואס א מענטש ארבעט נישט, און איך קען אים משפט'ן טאמער ס'קומט א שכר כאילו וואלט די גאנצע יאר, די גאנצע גאנצע שס"ה ימים פון די יאר, צו ס'קומט א שכר דערויף, צו דו האסט א טענה איך וואלט ווען געלערנט, והראיה ווען דו האסט צייט און דו לערנסט נישט. על כל פנים איז. זאגט די חפץ חיים אם בטלת מתורה יש לך בטלים הרבה כנגדך מ'רעכנט אלעס אראפ. שוין על כל פנים איז ממילא פארשטייט מען וואס מ'זאגט נעשה אדם לומד באבריך אז טאמער א מענטש מאכט פון גשמיות רוחניות מאכט מצוות איז דא מער ריבוי. שוין צולייגן נאך א נקודה, ווייסט מען דאך אז עס שטייט אין זוהר הקדוש רבי שמעון בר יוחאי זאגט אנן בחביבותא תליא מילתא, חביבותא די ליבשאפט וואס מ'האט געהאט אין די חבורה איינס צום אנדערען, און דאס אין דעם האבן מיר זוכה געווען צו אלע גרויסע מדריגות, די גרויסע ליבשאפט. מ'זעט מורא'דיגע זאך, די אהבת ישראל איז די גרויסע געוואלדיגע כח, מיט דעם וואס א איד זארגט זיך, אהבת ישראל קען זיין טויזנט זאכן. דער רמ"ח מצוות עשה איז מוגבל, מ'קען נישט טון נאר די פאר זאכן, מ'קען נישט, מענטש קען זיך נישט אויפמאכן נייע מצוות, זכר יציאת מצרים איז נאר די פאר זאכן וואס שטייט אין די תורה, מ'קען נישט מאכן נייע זכר יציאת מצרים, אבער די מצוות שבין אדם לחבירו קען א מענטש מאכן טויזנט זאכן, הונדערטער זאכן, מצוה בין אדם לחבירו איז מען מקיים. מיט יעדע דבר טוב וואס א מענטש, וואס א מענטש פאלט איין, זאגט היינט איז דא, היינט איז דא גמ"ח, פאר יעדע זאך איז דא א גמ"ח, א גמ"ח פאר שבת דעקלעך, פאר שמחה, א גמ"ח פאר, פאר ווי הייסט די, מיט דעם שוין ברויכן ברויכן גיין. א סקוטער, צובראכן די פיס, יעדע זאך מען קען, טויזנטער מיני גמ"ח'ס איז דא היינט, עס שטייט נישט אין תורה די אלע זאכן, אבער. עולם חסד יבנה, יעדע חסד וואס די מענטש טוט איז א מצוה, ממילא חסד איז פארן דאווענען שטייט דארף מען מקיים זיין ואהבת לרעך כמוך, אינזין האבן. דער גר האט זיך געוואלט מגייר זיין, בית שמאי האט אים אוועק געשטופט, ער האט געזאגט על רגל אחד, בית הלל האט געזאגט ניין, מה דעלך סני לחברך לא תעביד, א מענטש, זה כל התורה כולה, דאס איז די גאנצע תורה, אנן בחביותא תליא מילתא, די חביבות, ווייל דאס זאגט מען, ער האט אויסגעלערנט די חביבות, מען זאל זיין נאנט צו איין אנדערן, איז עס קען זיין יעדע זאך, מען קומט אין בית מדרש, גוט מארגן רבי איד, גוט מארגן, וואס שפירט מען, און מען גייט מען פאררעכט אים די קראגען, ס'איז א נארישקייט, אבער עס איז א מענטש א חיזוק, מען זאגט אים א גוט ווארט, א מלבן שיניים, א פארהאנען, מען זאגט א מענטש האט צובראכן חבר, מאכט מען שפירט אן חברותא, ס'איז דא טויזענטער זאכן וואס די מענטשן זענען צעקלאפט און צעבראכן, קיינער קוקט נישט אויף זיי, זיי שפירן זיך ווי הונדערטער זאכן, מען זאגט נאך איין ווארט, מען זאגט נאך פון סלאנימער רבי אז איין ווארט חיזוק פאר מענטשן איז ווערד ווי טויזענט מער ווי טויזענט נשמת, איז דא איז ממילא קומט אויס אז בין אדם לחבירו האט נישט קיין שיעור און קיין גבול און קיין ערך, איז ממילא דא זאגט מען נעשה אדם נאמן בעברך, די מידה פון אנן בחביותא תליא מילתא, מיט דעם וואס די גרויסע חביבות האבן זיי געהאט פאר זייער חבירה מיט די חביבותא, דאס איז תליא דאס איז נעשה אדם נאמן בעברך, דאס איז איין שיעור וערך, כ'מיין פאלט אוועק די טענה פון נמנו וגמרו. כ'טראכט נאך א ווארט וואס האבן געוואלט זאגן דאס ענין, זאגט א גמרא אין נדרים, באקאנטע גמרא דף ח', אז א מענטש מאכט א נדר, ער זאגט אשכם ואשנה פרק זה במסכת זה נדר נדר גדול נדר לאלקי ישראל, געמאכט א גרויסע נדר, פשט די גמרא, דאס הייסט אנדערע ווערטער, עס הייסט נישט אז א מענטש קען נישט מאכן א שבועה על שבועה, מושבע עומד בהר סיני, ער דארף לערנען, פרעגט די גמרא פרעגט די קשיא, די גמרא ניין, ווייל מען קען זיך פטר'ן מקריאת שמע שחרית וערבית, א מענטש מוז נישט לערנען גאנצע טאג ער קען לערנען שחרית וערבית, ממילא אז ער זאגט אז כ'האב געלערנט די פרק די מסכתא איז חל הייסט נישט ער שווערט אויף א שבועה, פשט אין גמרא דא. זאגט דארט דער ר"ן א אינטערעסאנטע זאך, זאגט דער ר"ן ווי אינטערעסאנט זאך ווי קען עס זיין אז מ'איז יוצא מיט מיט קריאת שמע שחרית וערבית, מ'קען זיך פטר'ן מיט קריאת שמע שחרית וערבית. אזוי ווי רבי שמעון בר יוחאי זאגט דא אין מסכת סנהדרין, די גמרא שטייט מ'קען, ס'איז דא א, ס'שטייט ושננתם לבניך, די גמרא ושננתם לבניך שטייט דברי תורה מחודדים בפיך, שאם ישאלך אדם אל תגמגם בו, ווען מענטש פרעגט זאל מען קענען זאגן, אמור לחכמה אחותי את, מ'דארף גראד קענען זאגן, ברור לך כאחותך. זאגט טאקע זאגט דער ר"ן. דארט אין מסכת נדרים אז אין הכי נמי אזוי ווי דאס די ושננתם לבניך שטייט דברי תורה מחודדים בפיך איז נישט קיין מפורש'ע פסוק ס'איז נאר א דרש און הגם אונז די חזל האבן בקבלה געהאט די דרש. ממילא דאס איז א תורת אמת, אבער א שבועה אויף דעם חל א שבועה איז אויף דעם איז דא צוויי פסוקים, זאגט עס דא איין פסוק לא ימוש תורת אמת מפיך והגית בו יומם ולילה, אויף דעם שטייט דאך אין די גמרא אז מ'איז יוצא מיט קריאת שמע שחרית וערבית, איז ממילא איז חל א נדר אויף די איי ס'דא מצוה ושננתם מחודדים בפיך, אויף דעם דאס איז נאר א דרש, און ער זאגט א זאך וואס איז נישט קיין מפורש'ע פסוק הייסט נישט איז חל א שבועה אויף דעם. אבער אמת איז נאך נאך דא מער טיפער נאך, ווייל מען זעט אינטערעסאנטע לשון הגמרא, די גמרא זאגט אז דער בן דמא דער בן אחותו פון רבי ישמעאל האט אים געפרעגט כי אני שלמדתי כל התורה כולה, ער קען שוין כל התורה כולה, ער האט שוין געלערנט קען כל התורה כולה, ער קען שוין, ס'איז דא א ענין לא עם הארץ חסיד, ווייסט מען דאך אזוי ס'איז דא א גאנצע מחלוקת גמרא וואס איז קודם מער. צו תורה מער אדער מצוות מעשים טובים, גדול התלמוד על ידי מעשה. איז דא אן אינטערעסאנטע זאך, איין פלאץ זאגט די גמרא גדול התלמוד שתלמוד על ידי מעשה, תלמוד איז מער ווי מצוות מעשים טובים, אבער אין אנדערע פלאץ זאגט די גמרא אז ס'גייט אין בבא קמא זאגט די גמרא אנדערע ניגון, אז ס'שטייט דאך גדול התלמוד שתלמוד על ידי מעשה, אז די גרויסקייט פון תלמוד איז נישט שטייט נישט גדול אז ס'איז גרעסער, נאר די גרויסקייט פון תלמוד איז ווייל דאס ברענגט א מעשה, און מי ניטל במי קומט דאך אויס א מעשה מער, אזוי שטייט אין גמרא בבא קמא. תוס' פרעגט די קשיא, זאגט תוס' אין די יונגע יארען איז גדול התלמוד, די גמרא קידושין, ווייל לא עם הארץ חסיד. אבער שפעטער איינער האט שוין נאך די שפעטערע יארן האט שוין געלערנט כל התורה ער קען שוין ווייסט שוין ווי זיך אויסצופירען איז דעמאלטס איז מצוות מעשים טובים מער, מען זעט טאקע אסאך גדולי ישראל צדיקים וואס האבן טאג און נאכט זיך אפגעגעבן מיט חסד יעדן טאג און נאכט. פארברענגט מיין פארברענגט שעה און שעה און שעה און צענדליגע יעדן טאג שעות אריכות די חסד, די צייט האט מען זיך געקענט לערנען, געווען גרויסע חריפים גרויסע גאונים, אבער אף על פי כן איז איז האבן זיי עוסק געווען חסד קל כל היום דאס די גאנצע ענין פון חסד, על כל פנים איז וואס מען זעט פון דעם אז. אז ווייל דאס איז גמרא קען נישט דאס האט ער די דומה קען נישט למד כל התורה דאס דאס איז די ר"ן די ר"ן זאגט אז ווילאנג מען קען נאך נישט כל התורה שנאנט ווען איך איז מענטשן מיט די גאנצע טאג לערנען איז דאס דאס קען זיין די גמרא אין מסכת ברכות דער רבי שמעון בר יוחאי זאגט תורה מעתה עליה ער זאגט, מיינט ער זאגן אזוי, ווילאנג מען קען נישט כל התורה כמעט עליה, ווען עסטו קענען כל התורה כולה, אין הכי נמי, איינמאל דו קענסט שוין כל התורה כולה מעגסטו שוין טון אנדערע, מוזט נישט לערנען גאנץ טאג, קענסט שוין טון מצוות מעשים טובים. דאס דאס זאגט ער, די תורה זאגט, ואספת דגנך, מען קומט אריין אויף ארץ ישראל, און ואספת דגנך, מען זאל זיך נעמען גראד ארבעטן אין די פעלדער, מען זאל דארט צוזאם נעמען, זאגט ואספת דגנך, זאגט ער, תורה מעתה עליה, קודם דארף מען קענען כל התורה כולה, אבער נאר פון דעם רעדט די גמרא אין מסכת ברכות. אבער די וואס ער זאגט אז אז אין מסכת סנהדרין, מסכת מנחות מיין איך, אז איינמאל מ'איז שוין אז מ'איז יוצא אין פרק אחד מיינט צו מ'האט שוין מקיים געווען, מ'קען שוין כל התורה כולה, מ'קען שוין, אבער אף על פי כן עפעס מוז א מענטש לערנען יעדן טאג, א צווייטע בחינה מוז עס זיין. נאכדעם איז דא נאך א בחינה מיט דעם וואס רבי ישמעאל פארענטפערט די סתירה פון רבי ישמעאל, די צוויי רבי ישמעאל'ס, שטייט אין כתב סופר, הנהג בהן מידת דרך ארץ זאגט אינטערעסאנטע פשט, הנהג בהן מידת דרך ארץ, ווען ביסט עוסק ואספת דגנך ואת ראשך בצריך, ס'איז געמאכט געווארן פאר יעדע בעל הבית, הנהג בהן מידת דרך ארץ, זאל מען טראכטן יעדע רגע וואס די תורה זאגט אויף דעם. א מענטש מאכט טוט ביזנעס, דארף וויסן אז ער איז נישט משיג גבול פון א צווייטע איד, דארף וויסן אז ער בא'גנב'עט נישט א צווייטע איד, דארף ער פאפט נישט אויס א צווייטע איד, ער מאכט נישט קיין קיין עוול במידה במשכב ובצורה. און ווען ער דינגט ארבעטארער מוז ער אינזין האבן אלץ אז מען גייט ביום תתן שכרו מוז ער באצאלן, און ער מוז אים באצאלן קען נישט ארום דרייען לא תעשוק, ער טאר נישט צוריק האלטן זיין געלט פון יענעם, ער מוז אים באצאלן אויפן טאג, און ער טאר זיך נישט דינגען, ער דארף צאלן די פרייז וואס קומט אים, וואס די נארמאלע אנגענומענע פרייז איז, ווען עס קומט א שדכן און ער וויל נאך א שידוך ווערט ער קאלט ער ווערט משוגע ווי קאלט יעדעם איינעם וואס איינמאל טוהן די שידוך מאכט ער יענעם משוגע כ'האב דיך נישט געזאגט כ'האב נישט געוואלט געבן כ'האב דיך נישט געבעטן אן אנדערער האט שוין אנגעטראגן א צווייטער האט שוין גערעדט אלע מיני דריידלעך זיך ארויסדרייען וויל נישט כ'מיין דאס איז כמובן יעדע זאך וואס א איד טוט דארף וויסן דא תורה תורה וואס קומט יענעם איז מען עובר איסור דאורייתא אז מ'געט נישט דא ענין פון צענדליגע און לקט שכחה פאה נאך צדקה אלע זאכן על כל פנים הנהג בהן מידת דרך ארץ מיט די תורה קומט אויס רבי שאול האלט דאך דאס אז אז סיי בנוגע א זאך וואס נישט לא מיום ולא מלילה מענטש איז טאג און נאכט אבער ס'איז דא א ענין וואס א מענטש קען לערנען אפילו ער טוט פאר פרנסה קען קען ער אויך לערנען א גאנצע טאג מיט דעם וואס האלט אין איין טראכטן ביי יעדע זאך יעדע יעדע תנועה. אדער מ'זאגט אין ענגליש יעדע move וואס ער טוט אין ביזנעס זאל ער איבערטראכטן אז דאס טאמער דאס אויסגעהאלטן על פי תורה אז דאס איז א אז דאס איז א אז ס'פאלט נישט אריין קיין שום קיין שום קיין שום פון פון בין אדם לחבירו וואס דאס איז עיקר עיקר תורה איז. הנהג בהן מידת דרך ארץ, מ'זאל פירן מיט די תורה מידת דרך ארץ. שוין רעדן נאך א נקודה, שוין אז די גמרא זאגט אז דער בן דמא האט געוואלט לערנען חכמת יוונית. האט ער אים געזאגט, ניין, סיי בדוגמא מ'קען נישט לערנען חכמת יוונית, אבער ס'דא אינטערעסאנטע זאך, ס'דא אנדערע גמרא אז מ'האט גוזר געווען אז מ'טאר נישט עוסק זיין חכמת יוונית, ווייל די יוונים האבן געוואלט די יוונים יוונים. נקבצו עלי את ימי חשמונאי פתח חומה מגדלו זאגט ימי חשמונאי האבן זיי געוואלט אריינברענגען די חכמת יוונית אויף כלל ישראל און דאס איז קעגן די מסורה פון כלל ישראל איז ממילא געווען א ספעציעלע איסור אויף לערנען חכמת יוונית. יעצט איז דא א רמ"א שטייט אין רמ"א אז אז מען טאר נישט לערנען חכמת העולם טאר מען נישט לערנען, ס'איז נוגע מען טאר נישט לערנען מען טאר נישט איז איז אינטערעסאנטע זאך. דער גר"א צייכנט צו אויף דעם אז די וואס שטייט מ'טאר נישט לערנען חכמות, ווייל דא שטייט אז רבי ישמעאל האט געזאגט פאר פאר בן דמא פאר זיין נעפיו האט ער אים געזאגט אז אז זמן אין לומד לאדם מ'טאר נישט לערנען חכמת יוונית, מיינט טאר מען גארנישט לערנען נישט נאר חכמת יוונית, וואס האט גארנישט מיט יוונית, אבער אמת איז דא עקסטערע איסור אויף דעם, שטייט אין די ספרים. אין ברך שמואל אין אין ישיבה דברי יואל איז דא נאך איז דא נאך פלעצער אז שטייט עס דא א רמ"א שטייט א אנדערע דא אנדערע א צווייטע רמ"א אז בקראי בעלמא מעג מען יא לערנען שאר חכמות. וואס הייסט בקראי בעלמא אז מ'טאר נישט לערנען, טאמער דו זאגסט אז וועגן ביטול תורה טאר מען עס נישט לערנען ווייל ער צייכנט די גר"א צייכנט צו די גמרא דא, נו וואס הייסט בקראי בקראי בעלמא יא דא ביטול תורה? נאר דען מ'ווייסט אז דאס צו לערנען א פאך א חכמה פאר א אומנות דאס איז א מצוה גאר, ווייל א מענטש מענטש ווייסט מען די גמרא זאגט אז א מענטש חמשה דברים חייב אדם במלואו, זאגט די גמרא ללמד אומנות, א מענטש וועט אויסלערנען אומנות, און ממילא א מענטש וויל האבן פרנסה וויל ווערן נישט אריינגיין אין דעם זאכן אז מענטש וויל זיך לערנען דא פארשידענע זאכן ביי דעם, לאמיר זאגן וויל לערנען א לויער, וויל ווערן א אקאונטענט, ער לערנט נישט ווייל ער וויל קענען די חכמות פון מאטעמאטיק, ער וויל קענען וויל קענען זיין א גרויסער מעדע, ער וויל האבן פרנסה, א לויער פארדינט שיין, א אקאונטענט פארדינט שיין פרנסה, ער לערנט זיך לויער נישט ווייל ער וויל זיין אויסגעקאכט אין די געזעצן, ער לערנט זיך לויער ווייל ער וויל מאכן פרנסה פון דעם, איז איז די וואס שטייט דערמאנט בקראי מיינט נישט זאגן אז מען מעג עס נאר לערנען נאר בצפון אמאל אמאל, בקראי מיינט זאגן נישט ווייל דו ווילסט זיך אויסלערנען די פאך, ווילסט זיין אויסגעקאכט אין די זאך, ווילסט קענען די זאך, נאר אז זאלסט קענען פארדינען פרנסה דערויף, ווייל דאס דאס לערנט מען ארויס פון א פסוק אז אז. שטייט ובחרת בחיים, שטייט אז א מענטש דארף טון פרנסה זאכן וואס קען לעבן דורך דעם מאכן א לעבן דורך דעם קען פארדינען, איז א מצוה ללמד אומנות, איז קומט אויס אז יוונית איז דא עקסטער עס זאל קיינמאל נישט לערנען, דאס איז וועגן מסורה, וואס וועגן קעגן די מסורה פון כלל ישראל. אבער אנדערע חכמה טאר מען נישט לערנען קיינמאל נישט קיין חכמה ווייל וויל זיין א מלומד ווילסט קענען איז איינער וואס אים איז נישט נוגע דאס ער ברויך עס נישט פאר פרנסה ער וויל זיך סתם לערנען חכמה טאר טאר נישט לערנען מען טאר נישט לערנען מען דארף מען דארף לערנען מען דארף עוסק זיין בתורה דאס איז איסור נאר בקראי ווייל ער וויל עס מיינען ווייל ער מיינט עס לשם לשם פרנסה קען מען. צו חכמת יוונית שטייט שוין דא א שמועס אין אחרונים קען זיין היינט נישט דא ווייל היינט נישט דא קיין יוונים מער היינט אין די וועלט און וואס איז נישט דא קיין מסורה דעמאלטס איז געווען די יוונים זיי האבן געהאט די מלוכה און ממילא זיי האבן געוואלט ארויף צווינגען די חכמת יוונית אויף יעדעם איינעם ממילא איז געווען קעגן די מסורה אבער היינט אבער היינט איז אלע אלע חכמות שוין די זעלבע זאך. על כל פנים מאכן א שטיקל סך הכל שוין ענדיגען. אז ווייסט מען דאך אז ס'איז דא א מצוה והגית בו יומם ולילה, און איז דא אינטערעסאנטע זאך, דער מחבר פסק'נט אז א מענטש דארף לערנען בייטאג און ביינאכט, דער רמ"א זאגט אבער אינטערעסאנטע זאך, ברענגט אראפ פון א סמ"ק און פון הגהות מיימוניות, אז בשעת הדחק, בשעת הדחק איז מען יוצא בקריאת שמע שחרית וערבית, איז אינטערעסאנט זאך וואס הייסט בשעת הדחק? אסאך געטראכט די מליצה, ווייסט מען דאך אז די גמרא זאגט כדאי רבי שמעון בר יוחאי לסמוך וכו' בשעת הדחק, רבי שמעון בר יוחאי זאגט מען זאגט דאך אז מ'איז יוצא קריאת שמע שחרית וערבית, איז בשעת הדחק איז מען יוצא מיט דעם קען מען זיך פארלאזן אויף רבי שמעון בר יוחאי אז מ'איז יוצא מיט שחרית וערבית, אבער אין ספרים שטייט אנדערש אז מ'מיינט צו זאגן אזוי. אז די ענין פון תורה איז איינגעטיילט אין דריי מדריגות. ס'איז דא א דרגה, א זאך וואס א מענטש איז מחויב צו לערנען טאג א מענטש וואס קען זיין א תלמיד חכם, וואס קען אויפוואקסן א מורה הוראה בישראל, און אוודאי ער האט ווער זאל אים אויסהאלטן, א טאטע אדער א שווער איז אים גרייט אויסצוהאלטן, און ער טראכט וואס דארף מיך מיין טאטע מיך אויסהאלטן, איך וויל אליינס אויך ווערן א עושר. ער טוט א ער טוט א איסור, ער טאר עס נישט טון, ער דארף האבן יענע אז דו קענסט האבן פרנסה מיט דעם און דו ביסט מוצלח. קענסט אינטערעסאנטע זאך וואס מוצלח קענסט ווען מען טרעפט די שורש פון דעם איז ווייל אלף פון הויז מענטש עכט יוצא לרעה די קענסט זיין פון די עכט יוצא לרעה איז מוז מוז זיך אוועק גיין פון דעם נאכדעם איז דא א איד א בעל הבית וואס איז נישט קיין נישט קיין ער פארשטייט פארשטייט תורה ער איז נישט קיין גרויסער תלמיד חכם איז איינער איז דארף אויפשטיין אינדערפרי איז דא מצוה פון קבעת עתים לתורה ווייסט מען דאך ס'איז דא א גמרא אז ס'איז דא ס'איז שוין שפעט געווארן וועגן דעם איך האב געוואלט לערנען אבער שוין קען נישט אנקומען צו דעם אבער מ'זאל נאר דערמאנען נאר די צוויי גמרות אז די גמרות ס'איז דא צוויי גמרות די גמרא זאגט אין מסכת סנהדרין אז תחילת דינו של אדם דברי תורה דארף זיין מען קומט אויף יענע וועלט די ערשטע זאך פרעגט מען גראד מען זאגט מיין דין לערן. און נאך דא א צווייטע גמרא, די גמרא אין מסכת שבת, זאגט די גמרא מען פרעגט אים נשאת ונתת באמונה, און נאכדעם קבעת עתים לתורה. תוס' פרעגט די קשיא, דארט זעהט מען פרעגט די ערשטע שאלה אויף תורה, דא זאגט מען די ערשטע שאלה נשאת ונתת באמונה. אבער אין אמת'ן אריין מער ווייניגער אסאך זאגן די תירוץ אביסל אז א מענטש. וואס קען לערנען מוז לערנען גאנצן טאג איצט פרעגט מען אויף תורה, אבער טאמער א מענטש וואס איז נישט מצליח לערנען, אדער ער האט נישט קיין פרנסה וואס ער מוז בעל כרחו מוז ער ברענגען פרנסה, און ממילא די רוב טאג גייט אים מוז ער טון פאר פרנסה, איז ממילא פרעגט מען אים די ערשטע שאלה, פרעגט מען שוין די ערשטע שאלה פרעגט מען אויף נשאת ונתת באמונה. ס'איז דא אנדערע פשטים אויך, אז אמונה מיינט אז מ'דארף זיך קאכן אין אמונה, אמונה איז א זאך וואס מ'קען נישט, מ'קען נישט זאגן איך גלייב, איך גלייב די אני מאמין'ס, איך זאג יעדן טאג דרייצן אני מאמין'ס, ניין מ'דארף קאכן, שטייט ס'איז דא באקאנט אז די הייליגער בעל התניא האט געזאגט אויף רבי אלישע, האט ער געשריבן אויף אים א טיטל שר התורה, האט זיך יעדער געוואונדערט, ער איז נישט געווען קיין תלמיד חכם רבי אלישע. האט ער געזאגט, איינער האט אים געפרעגט, איינער פון זיינע חברים, די תלמידים פון מגיד, וואס עפעס שר התורה? זאגט ער, וואס טייטשט שר התורה? אז ער קען זאגן צוואנציג מערכות אויף שור שנגח את הפרה, קען ער זאגן אויף אים צוואנציג דרייסיג מערכות, נו, וואס איז שלעכט אז רבי אלישע קען זאגן פופציג מערכות אויף אנוכי השם אלקיך? ער האט געענטפערט, פארוואס איז יענער יא שר התורה און ער נישט קיין שר התורה? און ווייסט אז די גמרא זאגט אז די מסכת עבודה זרה פון אברהם אבינו האט געהאט 400 פרקים, דאס איז אויך פרקים, אבער שוין על כל פנים איז אבער דא שטייט גמרא די צייט, אבער אמת אינטערעסאנטע זאך שוין יא זאגן מסיים זיין מיט א מורא'דיגע ווארט פון ווילנא גאון. ווילנא גאון האט א מורא'דיגע אינטערעסאנטע זאך, אזוי ווי פרעגט אלע פרעגן די קשיא אז דא שטייט קודם פרעגט מען אנדערע שאלות נאכדעם פרעגט מען. ער זאגט אזוי אנדערע מורא'דיגע זאך, זאגט די גר"א אז מען פרעגט אים, פרעגט יענער מענטש בשעה שהכנסתן לאדם לדין נשאת ונתת באמונה, זאגט ער זאגט ער דא נאך א גמרא, אז די גמרא זאגט א גמרא פארדעם, ממש א גמרא פארדעם, אפאר שורות פארדעם זאגט די גמרא, והיה אמונת תורתך חותן שעות חכמת ודעת, זאגט די גמרא אמונת זה סדר זרעים. יתיך זה סדר מועד, זאגט ער, מען פרעגט אים ממש א טייערע טייערע ווארט איז צו פארשטיין ווי שטעקט פון ווילנא גאון, פרעגט נשאת ונתת באמונה, פרעגט מען האסט געלערנט סדר זרעים, נאכדעם פרעגט מען קבעת עתים לתורה, מיינט צו זאגן האסט געלערנט עתים מיינט דאך מועד, שייך עתיך טייטשט דאך זה סדר מועד. יא, עסקת בפריה ורביה, זאגט ער דאס מיינט מען סדר נשים, וחותן סדר נשים, גייט ארויף אים, ציפית לישועה, ישועה איז זה סדר נזיקין, מיינט דאס עוסק געווען אין סדר נזיקין בשעת פלפלת בחכמה, גייט ארויף איז חכמה חכמה זאגט די גמרא זה סדר קדשים, ודעת זה סדר טהרה, נו די גמרא פאנגט אן תוך דבר. אלע זאכן מיינט אמת תורה, ס'מיינט גארנישט, ס'מיינט גארנישט ווען מ'טייטשט די פשוט'ע זאכן. שוין, אז מ'וועט מסיים זיין, אבער ווייסט ווי טויזנטער אידן זענען יעצט אין מירון, אידן בעטן זיך אויס, מ'וויינט זיך אויס, דער ברויך א שידוך, דער ברויך זרע של קיימא, דער ברויך פרנסה, דער ברויך שלום בית, דער ברויך האבן ערליכע קינדער, די נעבעך די קינדער וואס אזויפיל צרות דא היינט אויף די וועלט, קינדער. איז דארף מען יעדע איד דארף מתפלל זיין שישנו פה ושאיננו פה צו דא און דארט און דער זענען דארט און מען זיך מקשר מיט אלע אידן זענען דארט און מען זאגט די קאפיטל תהלים אויכעט און אז אלע אידן גולפן כל מילי דמיטב זיווגים הגונים מיט זרע של קיימא מיט ערליכע אידישע דורות בני חיי מזוני רויחי. בסייעתא דשמיא. בשם ארגון שיעור תורה ווינטש איך א גרויסן יישר כח פאר הרב האפענעס פאר די וויכטיגע שיעור. ונעני בן הקשיא אמר הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל זיכער מיט תורה משנה מעלה אני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויעלה.